Iyuirengia na woigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na woigo cho tebereria kindi kinsi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na woigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na woigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuari aye chigage emeronge tato asama bati alia aye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na woigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na woigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na woigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi woigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na woigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Ouru Complex imi y'umucuruzi busongo iyo irangene duka ya Safaricom woigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Well, yo. Well, yo. Kichwa njicho acha mambo yako bwana. Najma. Oa. Oa Najma. Oe, usiniambie kama umekufa geto. Acha michezo yenu ya kufia geto. Najma. He? Najma. Charagire chinsa 14 mwancho murigereria bwigitasi kia getembe chinga kitwikira semesa ya maya tokoretire kiunga senchira yo wenge Vanessa Nyaboke kuraso muna abo imanyeriro nchenguru kwa Catherine Nyaboga Kevin Ongeri kura studio akabanera kwanake muna chibichechi na Mario Ngo kirashira senchira yo boykran kabana intuguika omwero musa yo moni gatigerwa chinko ma chintindi chinga ki enyomba ye goroba eyo egendrete kwa gacha yagwa obotko bwogo kiera rero a sensemo ya Nyankonko imeaktutu chache South County ya Kisii bamenyi bensemeyo ni goba kwanere obuoba bwabo asoko gwa kwa magacho gose korobeyo yagendrete kwa gacho nigo yarenke egoroba ya maronko ane ase osegento kiaba amagima osigento baboire kobeka amagima abo ase akongo asabure serikali kuimukia igetambukiro kirichiko yona ara ire botuko cyange sadisa bono ngochugutabubuka nkaigwa motengecho kubuga isuku dina atabubuka kuri chitoro ime dina igwa motengecho nkamenya kuigwa
ebintu bigotonya gochia amabati mundu okoranga no muchanga uri gotonya gocha amabati ake gori na mukiri na bokire ngosoka ngumyuka gochisi konga makunga pungu ekabu umuntu nari ngororo lakini narusi gumba murusi eri gotuko bamwiranya gitari watchman ne bundinde nyombe ekonya no ngokora yawete no ngokora plaster ani goro no twarenge wake plaster kibundi twarenge more than 15 abantu boko mbarengo nabande buna abantu ba welding nje yentaka nengwagira nyasembu ya mone sengencho lingane lyakorekanete ndinyore tionde nigo lyakorekana butukwekera abantu baruro bari tokore gasi yale gwape ni mugaswekera tororo kango bono nabange tubwate incharisi gose tutairi moyo ugusaba nkuringa serikali atokonya rikarabati amakarabati abekwe pare ya mange kwagachia egera agusuya amache takogenda elaini ya amache gusaria ebintu bya abantu bandi kwagachia to gosikabucio togendere kurira ing'ani yokwanyoka ang'e abantu 10 nigo bakagire gosiria magimabo magigayerirwa bakwanyoka ime ya Chisonkoch egotoka ekaunti ya Elgeyo Marakwet riroberio nigo ryanyoka ase chinsemo ime ya ekaunti eyo gati yabo Endo Sambiriri na Embaut Chonsi chine chiwodi chikotoka ebunge ya Marakwet East nibe nyinga nigo ya sira ase omochando yo oretwa nembure nyinge eyo yatwa obotuko bwogo kira rero mwaziri boborende boime omoske Onesmus Kipchumba murkomani wetera enkwana yaya nigo airabuna wizara yoborende boime nigo yatumire abanyanyimbo nabo igo abamilitary babwaterane nekiombe kire kya Red Cross gose umusaraba mubariri batoli abantu abo koro ase orogongoro umusibidi wenseme yo Zapron Okoyo nigo kwana nebitaseni bya mangana maya wetera enchera yesimi nigo airabuna nigo banyore emebere 10 nabo igo mbagendrete kuligia eyende ase boigo bali abati bare moyo bagendere gotorwa korwa ase nsemeyo Tisa asubuhi watu wakapata alert kwamba inji huko juu imepomoka, and unfortunately watu wengi wamekuwa fired kwa manyumba. So many casualties are already assembled, lakini hakuna access to medical trucks, hakuna. As of now, suspected about 10 dead bodies have been recovered, and very many persons, the survivors, have been rescued at the Sisters Convent Center at Chisongo. The roads are totally broken. The Kabeto Bridge is swept away. As we are talking now, we are landlocked. Yeah, there is, in fact, there is no road movement here now. Area imefungwa kutoka Kabeto mpaka Muruberi. You cannot access, hakuna hata kwa mguu ngumu sana sababu kila mahali ni mudslide. So ni sad situation. Watu wengi wamefungiwa ndani. Togo skabosio twende wikase kaunti ya Nyamira abu asaba nyanyimbo bigitasini kia mabariri bachakiro botuki maiga ya makweri yobotutukani yomugaka Vincent Nyamanda Openda we miaka 55 kianda gose 69 oyotoka imambia ya rero ase kinyorogia kiabira imeye sublocation ya Mageri ward ya Bomwagamo ebunge ya North Mugrango nigo atoka gasireti obugima bwaye mbarabare gose angene para konengana no mongino ye aserieta Rose Gesare nigo airabuna mugako yoye nigo batiganete nere ritskure igoro mampya abu asachiete koirana goikabuna abu asatachiete koirana goikabuna bamonyora gasireti obugima bwaye mbiyeri tukoria rero mokonyi wo mugambi kwesa application ya Mageri asereta Zefania Onyancha nigo aenekia makweria na korangeria abanyanyimbo bamabariri kubwatirana na bekerenyo abaira mubira wika senkendu asobotuki wacha kirere kumanya bene ekirirete ogokwa kumugaka oyega abanyakenyera abo nigo bakwanira ebinyugwa byo gutindia ase ayo na kugania serikali ebakonye asogokiania ebinyugwa ebyo
bono mambi nanyore sibuwa somotuleti ng'omonto narotokire enchera ekorerekana okuete ase ekenyoro giakiabira na enche na uniform abasikari twecha bako twanyora amaene omogaka okorwa Vincent Nyanamba Openda w'emiaka around 69 na bakwete mambinjiri gocokia mwari acokete nera agatiri mboga gautima gochimate na nche ngurunde maega kabagere njira ya gocha ngumbu aiga na nche nkaenda guchiroche ngaira mori guchiroche oyesiba roche saa 12 bora marona liembra yatuete tachete yache ncha bora mambi na imukire na arosirie turungi na imukire mugondo ngochia konda ama na gwake rwesi menya namba oyo kwirite kiabira namenya kagocha maene na nyorane ngambar kuri cyane kinara Nyanamba aiga kiabira muchando tukire bora mambi twabo katwanyora nga mwako muntu na wasi kiabira yumna ngwane oyo raire para mata ero musuri nemchira sirete tora nyora pa yende yonse lakini nisitio mwartu mera ntako mo igoro mambi na maroche kaga soka nanchi te kondi boru bia bia wakachiranga akora chua kai na jata chite kuya na rimargo one ripoti ya chwana mambia anwara ile para kuira to kragun dora mane dia gara tagasira agenda to kumanya ko anda to ko tumanya sabera to dikurigima ngo baka ya komo ngo to ko tanya serikali ende jato to pero na mante yulu aje wole konsangia wate ke buse are irense akwete iridaria yako Vincent Openda ukinyonokia ngumu aho mukewo ano yo minto ntori koranga na bwato bochege na ande bochege ari muntu nonyo gusibe kenyugukia lakini senjera akwete nenjera yo gututuka na ande tana korara isiko na nywa tinde mpaka bote mare gocha mapema na botuko iguko na gokwa na nyumba mwaye yo chare nyumba mupema kera na muri gereri tabu atingo magotatiga enjera araire na matobe taiyo none mbure ya tubwa kibwa kitemutwereti bono gia to sinyanga ingaki anje na kumiri o nachi wera me onyona bo no rende embura nya tubwakia tatweriri mbura igomete kayarenge hano ngumeti kakaranga sekretari nge ko koreki ochoru twa brenda osabwetu ngoringa serikali ekore otuki ochime erinde konyi familia ringa ininki ikiningreki nakia kwetu sina maro sengento erinde serikali soime ekonyi familia ai na watu anyolera raira lakini watu amurigereria ngoma tabu ati narugite negenda arugite na marwa bono amarwa aronje no mutureti twamenyokani tukumenyokani ubo tukono mugaso ekenyoro kiabo ekenyoro giaita tukubakani oroje no munyi gokominya kyo ne boja no ne gosoera nkonywale inkeri nare kwate bya abantu na tibaba kwate na marutari oborwaire amaru no oborwaire irangora no nyago okonywa onyago okonyure ne kwanyure no nyene pia kwanyunya na marwayo kanyumake kwatika ni eliso lyo gweka nyomba ekyagera buna bono embure ya tule kwanyure roji okonyore kanengera no mbara yoko embure yego goita yoka umuntu natagwaka iwonkeri na tigabantu baito bansia bakena banene barimo okorie ndagereye morie genke gosotige pi ekyagera ko biteretia maruonywe Tuwa toko sabaga kierende nonye nura koriere wire ntwara nane kanyuwe kanywete akaba minto bali baguswana baga na bagonyora bagutumye genteke yaba ikanyuma mapema na ntwa bangina twamanya twaita baga kama mapema na tinga ibago toka ya bisimu wakilishi wa bangina ekaunti ya Kisii Masika Musubati Donya Doris Aburi nigo yagenderere kurigana kwa beka biara abasacha abo babeire bakobauniriria abana bakabanyaroka goika koba amarito aseri tkoria kaberero ya BCU na inde nigo ya mubeka biara musacha yomo na inde murundi abwe pigipigi kose chipigipigi korwa musocho magiga yoko mwa omwana omoke omunyaroka bwe grade gia kianda oborito munyaroka yo nigo agongeti asinya gitari nene ya Kisii Teaching in Faro kagendrete gokora amatemwaye amanene akejse yani gago chari tukeri morioka magiga yo munyaruka undo yo monere w'imyaka 10 korwa nyangusu kogongenere asinya gitari yo ya KTRH na nigo nere aetwe obolito no morundi ya chipigipigi korwa omorundi ya HPP korwa ensemeyo ya nyangusu nere nigo abetega kubekwa biara.
kwetu ni Msocho na naishi Lesoni, nasoma Sakawa, niko grade 9. Nilikonga nyumbani na brothers zangu wawili wakati mama yangu alishaenda soko. Nikawachukua kwa jirani, ndio nikarudi nikuja kuoga. Wakati nirudi kuoga, nikakuja wakati nimeshamaliza kuoga, nikakuja kuvaa nguo, kijana akakuja akanipush, ndio akanifanyia hizo vitu, na yeye anafanya kazi ya bodaboda ya Masutu. Anaitwa Alexius. Jina ya pili nayo siwezi jua, lakini alikuanga tu, mamangu alikuanga anamfanya kama mtoto wake. Anakuja kwetu, anakula, anaingia kwa room venye mtaa, ndio kuja akanifanyia hizo vitu. Anaendesha pikipiki. Mama akanidanganya na mimi vile tunaishi, alikuwa anakosana na bwana yake kila siku. Sasa mimi nikaenda vile walikosana, bibi yake akama na mtoto mmoja, akaja mmoja. Alafu vile alihama kwenda kuishi Mugunga. Kana kuishi Mugunga, bwanake alikuwa analewa. Bwanake alikuwa analewa na kuja kufunga nyumba, ananifanyia tabia mbaya. Ananifanyia tabia mbaya. Kuna mtoto wake mkubwa mwenye ako grade 8, anamwambia analala, alafu mimi ananiamsha, ananiambia twende tunalie. Mimi ninakataa, naenda nalala kwa kileleo. Nakuja ananitoa nguo, ananifanyia tabia mbaya. Napiga nduru, mamake anasikia lakini anajifanya hasikii. Vile niko grade 5, alafu anakuja hadi kuna siku yenye tulikuwa tunacheza mpira, mtoto wake yeye akachukuliwa kwenda kaunti, mimi nikabaki. Alafu mwakilishi wa bang'ina kurwase kaunti ya Kisii Muskedonya Doris Saburi nigo aichanairo mubaro monene w'abanyaruka b'emyaka emeke bara ase nyagitari enene ya Kisii Teaching and Referral bakogongia abandi bagongire okwana nigitasini ekege mambia rero gwetera enchera yesimi nigo atebire no gukumya konene kero aborokiwa ba JSS bakogongia anene mono kurwa orogongo rwa Gusii niga borire abarai kurenda abana bake abo banyorire amaroire nabo igo gusaririrwa amagima. Huzuni sana eti Kisii kubakwa imekuwa kama salamu. Hakuna mtu anafuatilia. Enda KTRH, Kisii Teaching and Referral Hospital. Mtoto wa miaka 10 alipata mtoto. Watoto ambao wanafanya mtihani wa KPSEA, imagine wako na watoto na haileti hata mshtuko wetu watoto wanapata watoto kubakwa. Mimi sasa hizi kesi zimekuwa mingi sana, zinaletwa kwa ofisi yangu. Hata tukienda kule hospitali tukianza kufuata hizi kesi, hatuna hata ile tuseme allocation ya kufuata hizi kesi. Watoto wanabakwa na ni kawaida. Ni kama umeenda kwa jirani umepewa chakula unakula, unasema asante. Kubakwa ni kawaida saa hii Kisii. Ni hizi kesi kidogo kidogo ninafuatilia kama Mama County, as it is just a drop in the ocean. Zile zenye ziko nje ndio mingi sana. Na ujue zenye ninafuatilia, nimefuatilia mpaka hata nimeshindwa nifanye namna gani. Tafadhali naomba wacha tushirikiane sisi wote, administration administer kabisa, chukua let the right disciplinary measures to be taken. Yani unahurumia sana hao watoto wadogo, tena wako na fistula, wengine wamekuwa na maugonjwa. Si jambo la kufurahisha hata kidogo. Yani hata si kitu mtu mnaweza ongea. Ndio sababu hata imenifanya kama woman rep tarehe 14 ninataka kufanya mkutano kubwa sana, sensitization ya triple threat. Ndio sasa tuone kama tutasaidia namna gani. Hapo awali hata tulikutana na machiefs wote Kisii mzima, tukasema tuangalie hili jambo. Tukajaribu ijapokuwa tumepunguza FGM, sasa kitu imeenda juu na inaendelea kukimbia kama maji inateremka mteremko, ni kubakwa kwa watoto wasichana. Tafadhali wanaume fungia nyoka.
Hii tabia ya kubaka watoto wadogo kuangalia inafaa ikome kama jana. Chapto kirechita ika 15 na isato iguru ye chinsa 10 chabono morogoba mwanchu murigereria nara yokore kionga chinsa 10 asinchira yobwenye ayomana yanda mange matido baigo nagendete ukwariganiria age achio koretera chikoraga chinsa ibere nabo igo chinsa inyecho botko bwarero asinchira ere yobwekrano toro burigiri borobya tumirane ritskore anke chinkoro kwa Catherine Nyabuga Vanessa Nyabuga krasomu na wimanyerero Kevin Ongeri kuri studio yakabe naro kwaneke buna chibichechi na Mario yinko ikachira asinchira yobwekrano. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iri abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi na boigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. And strikes. Oh no, he's missed! It's cashback, guys. Lose one game on your multi-bet and get cashback on ODBets. Customer Best Herbal Shop nigo eukoreria obubwenia awetera samariogo yemete ase amarwaire akubwatia allergy, arthritis, asthma na mariogo ande yokoyanam egetekyo mogongo, brucella, blockage, cancer, stage 4, diabetes, neuropathy,